daoibh a chairde, Táim arís. Tá an lá dó faoin rúdaí a rinne mé an deireadh seachtaine seo caite. An deireadh seachtaine seo caite níor oibrigh mar cheile agus chuaigh muid chun mo sheantuismitheoirí a fheiceáil Dé Sathairn. Ach de hine muid an lá ar fad ag glanadh an teach agus ag bogadh na troscáin. Athrófar ar bhfuinneoga de chéadaoin agus is maith leis an lucht oibrigh áit glan. Tá áthas orm faoi na bhfuinneoga nó béisí go deas. San oíche de hine daoibh mé ar obair agus Dé Domhnaigh Agus Dé Domhnaigh thugam mar cuairt ar an tuismitheoirí mar cheile ba lá na páistí é ansin. D'imrig muid leis na mádraí tá bulldogs ag mo ar cheile agus tá fheiceáil ach is mádra gaeilge iad. Bhí an deireadh seachtaine seo caite go nóthach ach bhí sé deas freisin. Conas a bhí dó deireadh seachtaine, san go fóill, feiceáil amárach.